En 2013, un an après la disparition de Cherif Kheddam, un hommage lui a été rendu pour saluer son œuvre et son héritage. Cette vidéo retrace ce moment entre témoignages, musique et mémoire. Une archive précieuse pour tous ceux qui portent encore sa voix. Tecniḍ ɣef zzin d lfen, ɣef lɛud d yinzizen. Tecniḍ ɣef tmeṭṭut d leḥmala n tmurt. Tecniḍ ɣef umkan d wakal i d aɣ-d-iǧǧan. Ass-a, d kečč i d aɣ-yeǧǧan. Truḥeḍ teǧǧiḍ amḍiq, wi teǧǧiḍ deg umḍiq-ik. Tensa teftilt ilan tettreqriq, s tafat-is tekkes ṭṭlam d leḥzen. Akka i d lḥala ufennan, d tagi i d tirga ufennan. Targit tebda ass umenzu di janvier 1927 di taddart n Bumesɛud di Ɛin Lḥemmam. Crif Xeddam, akken d ameẓyan, yefka-t baba-s ɣer Zawiya n Bujlil akken ad yelmed awal n Ṛebbi. D lɣerba tamezwarut, uqbel ad d-iruḥ ɣer temdint n Lezzayer akken ad inadi lxedma. Teḥḍer-d tizi n rrwaḥ deg useggas n 1948, yezger ɣer Fransa. Iwala u yesla i wayen xeddmen wiyaḍ. D axeddam di lluzin, yejmeɛ idrimen i s-id-yessufeɣ taɣect tamezwarut deg useggas n 1955, yelli-s n tmurt-iw. Yebda tikli deg umecwar ara yiɣzifen s waṭas, yeddem ayen akken nesɛa d ayla, yerna yeɣra lmusiqa, ṣṣulfaj, lpyanu lakked d ccna. Ayen ara t-yeǧǧen ad yessekles lakked l'orchestre n l'ORTF, am wakken i yexdem d waṭas n inaẓuren meqqren n tallit-nni. Crif Xeddam deg useggas n 1963 ikcem-d ɣer Lezzayer, yeldi tiwwura n ṛṛadyu i yilmeẓyen, yessekfel-d leṣwat ijdiden i yuɣalen ass-a d itran n ccna n teqbaylit. Crif Xeddam yewwi-d ajdid i lmusiqa, yessekcem-d allalen lakked wayen ur nelli ara yakan uqbel-is. Yerna yerẓa leqyud i wawal, yecna leḥjab n tḥerrit, yesneṭq-d lemri, yecna ɣef lfetna d tsusmi. Asmi iwala yečča-tt wursen n yileḥsan, yenna: "Aha kker zwi iman-ik, ad k-weṣṣiɣ a mmi ɛzizen, abrid ɣ-iggunin iḍul." Iḍul umecwar d-lḥiḍ, meqqer ugerruj i ɣ-d-teǧǧiḍ. Trefdeḍ taɛkumt ẓẓayen, ma d tura steɛfu. Ruḥ a zzman, dayen yewwi-k zzman, amkan-ik atan gar yitran. Ruḥ a zzman, dayen tekfa tirga ufennan. Lmut d lḥeqq rẓagen. Ruḥ a Dda Crif, di laman. Yella walbeɛḍ yella ulac-it, yella wayeḍ ulac-it yella. Yella walbeɛḍ xas yemmut, yettaǧǧa-d ayen i s ara yidir i lebda. D tajmilt i lmaystru Crif Xeddam deg usmekti amezwaru n tmettant-ines. Anda ma tellam, azul d amselxir merra fell-awen u mreḥba yes-wen. D tadwilt ideg ara d-nemmeslay ɣef umecwar i d-yelḥa lakk d ugerruj i d-yeǧǧa. Xas akken iṣɛeb umeslay, iṣɛeb wamek ara t-id-nini d wamek ara t-id-nesmekti. Aṭas n yinebgawen ara d-iḥeḍren di lplaṭu-agi ara yilin yid-neɣ akka alamma d taggara n tedwilt, d widak i t-yessnen, widak i d-yelḥan yid-s ara ɣ-d-yemmeslayen ɣef Crif Xeddam afennan, Crif Xeddam amdan. Di tazwara, teḥḍer-d ɣer lplaṭu n tedwilt-agi Malika Dumran, tacennayt n teqbaylit, i d-yewwin ula d nettat di ṣṣenf n lmudern, nniɣ-d, ula d nettat i d-yelḥan amecwar ɣezzifen di ccna n teqbaylit. Malika Dumran, mreḥba yes-m, lɛeslama-m. Azul, Nura, azul akk widak i d-yettḥessisen merra. Tesɛeddaḍ taɣect-agi tehlikeḍ-iyi-d, niqal terriḍ-iyi-d daɣen, yuɣal-d leḥzen, axaṭer ma ad tesmektiḍ Dda Crif, yettuɣaḍ Yeḥya, mačči s lferḥ-agi d leḥzen, mazal leḥzen deg ulawen, mazal lexyal-is iruḥ akka iɣab d ṣṣeḥ, iǧǧa-d agerruj ameqqraḥen, ayen i yexdem merra. Lameɛna ula d netta, ḍemɛeɣ ukan ufiɣ ur yettmettat ara. Mazal neḥwaǧ-it, mazal nḥemmel-it, mazal ukan nufa, nekk s timmad-iw dɣa, qrib msiɣ-d f yiman-iw, kun ttafeɣ tkellex-aɣ ddunit, kun ttafeɣ ad yidir, kun ttafeɣ, kun di ḥaǧa as-d-aɣeɣ, as-tt-id-aɣeɣ tudert-is. Meɛna, dayen. Inebgi nniḍen, d yiwen i d-yelḥan yid-s amecwar ɣezzifen, mačči kan d ameddakel-is, meɛna akter n wannect-agi. Mass Ṭaher Buǧellil, ɛeslama-k, merḥba yes-k. Ɛeslama-nwen kamel. Mselxir i wid i ɣ-d-ittwalin. Ass-agi, bien sûr, yewweḍ useggas tout juste, n wasmi Dda Crif yeǧǧa-yaɣ. Yeǧǧa-d deffir-s, bien sûr, amḍiq-is ur d-yettwaxlef ara. Donc, amḍiq-is, yeǧǧa-yaɣ-d aṭas, aṭas n yilem. Lameɛna akka i yeqqar lemtel, irgazen imeqqranen i yecban Dda Crif ur ttmettaten ara. Donc, ass-agi, nessaweḍ-as ṛṛeḥma tameqqrant. I ad d-nini fell-as, d bu yecban, d'abord, ferḥeɣ mliḥ, donc j'ai été vraiment honoré d'avoir été un ami qui l'a côtoyé pendant de longues années, et aussi en tant que producteur, d'avoir eu le privilège d'avoir travaillé ces dernières années, quand même pendant de longues années aussi, avec Dda Crif, pour apporter donc mon humble contribution à la réalisation d'un certain nombre d'œuvres, de galas, de méga concerts. Et aujourd'hui, bien sûr, la seule chose qui nous réconforte, c'est peut-être cette œuvre qui reste. C'est une grande œuvre qui nous a légué. Donc on a eu un héritage de sa part, aujourd'hui, qui constitue un patrimoine pour notre culture. Donc, et pour l'histoire de notre chanson en général. Tanemmirt, d ayen ɣef ara d-nemmeslay di tedwilt-agi. Inebgi nniḍen i d-iḥeḍren ɣer tedwilt-agi, ideg ad d-nesmekti, am akka i d-nniɣ, d amulli amezwaru n tmettant n Dda Crif Xeddam. Amedyaz Ben Muḥemmed, merḥba yes-k. Merḥba yes-m, lxir. Aseggas mbeɛd, Ben Muḥemmed, s leḥzen d ameqqran akka i d-nemlal, mebla ccek amkan n Dda Crif yeɛmer s wayen i d-yeǧǧa, meɛna yeǧǧa-d ilem meqqren daɣen. Yeǧǧa-d ccɣel, yeǧǧa-d lemtel, lemtul, ma yehwa-yam, lemtul d akken d yiwen ixedmen armi ulamma iɣḍel-it lehlak, lameɛna ikemmel ixdem armi d ayenni yuɣal ur yezmir ara ad iḥerrek arkulli. Nruḥ ɣur-s, nekk d Maǧid Bali, kra n wagguren qbel akken qbel ad aɣ-yeǧǧ. Isewhem-iyi s wakken mazal leḥrara-nni n lxedma deg wul-is. Yeɛni armi taswiɛt taneggarut mazal-it illa wul-is di lxedma, u netta lxedma deg wul-is. Tanemmirt, nnig d amecwar, nnig n 60 n yiseggasen i yefka di tudert-is i lxedma n lfen lakk d yidles n tmurt-nneɣ. Si twacult Xeddam, iḥḍer-d ɣer tedwilt-agi Mass Muḥend Ubelqasem Xeddam, ula d netta d yiwen seg iɛeggalen n twacult-is, d yiwen seg gar wid i t-yessnen, i iqerben aṭas ɣer ɣur-s. Lɛeslama-k. Ɛeslama deg-m, tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍeḍ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nniɣ-d yakan, Dda Crif iruḥ i yidles, iruḥ i tmurt-nneɣ i merra, mačči i twacult-is, mačči i twacult-is kan. Sagi lukan ad k-id-steqsiɣ aḥulfu-inek aseggas mbeɛd. Aḥulfu-inu, nesḥussef, am wakken d-tenna tura Malika Dumran, s ibarek Rebbi, ɣlin-d imeṭṭawen deg wallen-is, u tessru-yaɣ-d. Yessru-yaɣ-d yal tikkelt imi ad nsel i ccnawi yexdem, ɛla xaṭer d ccnawi yeččuren aṭas iḥulfan, d-yettawin aṭas n tmeddanit, la nostalgie. Imi as-nsel i Crif Xeddam, mačči i Crif Xeddam kan s timmad-is imi nsella. Nesla i umezruy ihedder-d. Crif Xeddam d taɣect umezruy, d taɣect n l'histoire. Ihi Crif Xeddam, imi ara s-nsel, ttmekti-d aṭas, ismekti-aɣ-d s waṭas, waṭas n tektiwin ɛlayen, tiheggarin, nobles. Ihi Crif Xeddam, nniɣ-am, d idles s yiman-is, netta s yiman-is d idles. Mačči kan ixeddem idles, neɣ isefruruy-d idles-nneɣ, yettarra-yaɣ-t-id, xaṭer nesɛa idles d ameqqran, d idles n luluf iseggasen, netta ixdem-it, ixdem idles-agi-nni s wudem ussnan, s wudem lqayen, s wudem afelsafi, s wudem, zemreɣ ad d-iniɣ, n yidles yesɛan ṭṭabeɛ, mačči kan d amaḥelli akkagi, d azdayri, d aɣelnaw, lma yesɛa ṭṭabeɛ, yesɛa udem aɣelnaẓri, yesɛa udem agraɣlan, international, universel. Ihi Crif Xeddam, ur nesḥussef ara fell-as aṭas, imi ɛla xaṭer yefka-yaɣ-d lxedma, yefka-yaɣ-d yiwen ccɣel d ameqqran i medden merra, i gad s-ittilin, i gad ur s-nettili ara, i tseddawiyin, i imusnawen, i inelmaden, i tlawin, i yirgazen. Tura d achantier, Crif Xeddam ixleq-aɣ-d yiwen uchantier d ameqqran, ad nger akk, nebɣa neɣ ur nebɣi, ad nger akk deg-s tura, yal yiwen d ayen imi yessen, d yal yiwen d acu mi yezmer ad t-id-ifek, yerna ad nebdu, yeɛni, tikli-nneɣ ad tebdu deg wayla-agi i ɣ-d-yeǧǧa Crif Xeddam, deg ugerruj-agi, di tnegmi-agi, le patrimoine-agi-nni tellement riche, deg-s ara nebdu lxedma-nneɣ, ɛla xaṭer d lxedma tameqqrant d tidet, d lxedma turẓint, d lxedma tussnant, d lxedma tadelsant, d lxedma ara yennayen aṭas n lumuṛ, ara yesferḥen igduden-nneɣ, ara yernu iseɣ, xaṭer ar tseddawiyin ara yekcem, ar tdukliwin ara yekcem, ar tmusni ara yekcem, imi xaṭer netta s yiman-is, ayen akka yura yakk, yesɛa assaɣen n tmusni d yidles d umezruy, kra n wayen yellan neqqar-as azalen, les valeurs. Ma huwa ma d-nehder taswiɛt, d acu n les valeurs, imi iger irebbi, imi i d-issefti, i d-issefruri, i d-isqerdec, ifi yecna, yessru-yaɣ-d fell-as. D les valeurs timeqqranin ihi, taswiɛt ma yehwa, ma d-nehder fell-asent. S wawal merra ɣer wannect-agi, aṭas n temsal iɣef ad neɛreḍ, mačči d ayen ara d-neḥku deg yiwet n tedwilt neɣ snat ideg ara d-nekfu ayen yexdem Crif Xeddam d wayen i d-yewwi i yidles, i tẓuri di tmurt-nneɣ. Ad nezwir, imi aql-aɣ di 50 iseggasen n listiqlal n tmurt-nneɣ, yiwet si gar tuɣac i yecna uqbel ad tawi tmurt-nneɣ listiqlal, leɣnaya-agi Watmaten, i yessekles di Fransa, l'orchestre de l'Opéra-Comique. Ad smektiɣ Crif Xeddam, aṭas ad ilin ahat wid ur neɛlim ara belli lawan-nni la Fédération de France yella dinna, yexdem am aṭas n Izzayriyen i yellan di lawan-nni, aṭas n inaẓuren, yexdem ayen i yellan fell-as, nniɣ di tallit-nni n tegrawla. Leɣnaya-agi Watmaten, ad nuɣal ɣer le plateau. Leɣnaya-agi Watmaten, igad i d-iḥyan tamurt, terram-d lɛezz iruḥen. Nella nseqrib nettu. Tura ma nfuq deg cebḥen. Tura ma nfuq deg cebḥen. Yis-wen nessali ṣṣut. Yis-wen nessali ṣṣut. Aḍu yetthuzzu leɛlam. A leḥbab ay atmaten, tamurt am akken teḥyam, tamurt teǧǧuǧeg yes-wen, akal lǧedd i tefdam, akal lǧedd i tefdam, ur ruḥen ara idammen-nwen, ur ruḥen ara idammen-nwen. Nkemmel ihi ameslay ɣef ugerruj i d-yeǧǧa Crif Xeddam i yidles n tmurt-nneɣ. Bɣiɣ kan i wakken ad d-nemmeslay ɣef wayen i d-yewwi d wayen iwumi yerẓa asalu, ayen iwumi yenjer abrid. Hat snat n tneqqiḍin i yesɛan azal d ameqqran. Ur ẓriɣ ma yella ay twafqem kunwi neɣ d acu i d ṛṛay-nwen, imi tazwara, ma yella neddem-d amkan ideg i d-yekker Crif Xeddam di twacult-is d wayen i yeɣra di zzawya, umbeɛd yuɣal, asmi i yewweḍ ɣer Fransa deg useggas n 1955, yenjer i yiman-is abrid nniḍen, d abrid n ccna. U daɣen, tallit-nni deg i d-tban tezlit taqbaylit di Fransa, aṭas n yicennayen n tallit-nni i yuɣen yiwen ubrid, netta yenjer daɣen i yiman-is abrid nniḍen. D ayen i d-ibanen di tezlatin-ines timezwura, ma d Yelli-s n tmurt-iw di 1955, neɣ ayen i d-yusan mbeɛd di 58, tizlit Ǧurǧura, lakk d Nadia d tiyaḍ, anida i d-yessekcem ula d la chorale féminine tikkelt tamezwarut di tezlit taqbaylit. Malika Dumran. D Crif yefka aṭas n leqder i tmeṭṭut. Yefka aṭas, ur ẓriɣ amek ara m-tt-fehmeɣ. S trumit qqaren-as, il a sublimé la femme. Yefka leqder, yefka lḥerma, yefka lɛezz. Iquder ayen din, degmi i d-yessekcem tameṭṭut, la chorale féminine. Daɣen di taggara yuɣal yessufeɣ-d ticennayin daɣen, la chorale daɣen, lycée Faḍma n Sumer. Iɛawen aṭas tameṭṭut. Xaṭer yeẓra d acu lqima n tmeṭṭut. Wiyaḍ ahaq ur s-fkan ara leqder, netta yefka leqder di tazwara i tyemmat i t-id-yefkan ar ddunit, yefka leqder i tlawin merra, i daɣen, ma ad d-tiniḍ, amek ad d-tiniḍ s tmeslayt tafransist, gar tayemmat neɣ tameṭṭut akked wakal, c'est le cordon ombilical, ur negzim ara, ur tegzim ara tmiṭ gar-as. Yettwali-d s tmuɣli nniḍen si tmurt n lɣerba, iwala tilawin n medden, tmura tiberraniyin, ffɣent, xeddment, ɣrant, dagi ad twaliḍ ifhem aṭas, lefhama tameqqrant, ini-as, ula d taqbaylit, ilaq ad tesɛu lḥeqq-is. Tezmer ad tili akka, yerẓa asalu aṭas n temsal, am ula di tmedyazt-ines. Ad nuɣal ɣer temsalt-agi n tmeṭṭut akked wayen i yecna ɣef izerfan-ines ar deqqal. Mass Buǧili, nniɣ-d ayen i yexdem di tazwara yakan, iban-d belli Crif Xeddam ad ixalef wiyaḍ, wa seg imiren yakan, nniɣ-d, ama d les chorales féminines i d-yessekcem di 58, neɣ le Quart de ton daɣen i d-yewwi ɣer tezlit taqbaylit, i d-yessekcem ɣer ccna n teqbaylit. C'est vrai, Dda Crif, zemreɣ ad d-iniɣ, il a osé et en même temps il a réussi. Parce que d'abord, par rapport à ses thèmes qui sont très riches et variés, donc il était clairvoyant, perspicace, yettwali lecɣal si lebɛed. Et puis il a osé chanter aussi l'amour. Il a osé chanter, am akken d-tenna Malika, décrire la beauté. Et de façon, des fois même, zemreɣ ad d-iniɣ, à l'époque, ostentatoire. Donc, iban-d akkagi, yebɣa ad d-yawi lḥaǧa tajdidt. Sans parler bien sûr de son apport musical, parce que, qui résulte en fait d'un travail de recherche musicale. Son travail musical, il résulte d'un travail de recherche. Cette recherche, d'abord, c'est l'apprentissage de la musique. Il a fait l'effort d'apprendre la musique, tout en étant dans une condition d'ouvrier, d axeddam, l'usine, dans une fonderie, dans les Hauts-de-Seine, et ben ça, mi d-yeffeɣ tameddit, ad iruḥ ad iɣer lmusiqa. Maca-agi déjà d lḥaǧa tajdidt. Et puis, il s'est pas contenté de leqraya tamecṭuḥt. Mačči kan l'instrument, mais ixdem le solfège, ixdem l'harmonie. Donc, pour moi, c'est pour ça. Yexdem ula d ccna, yexdem même des cours de chant. C'est une femme de l'Europe centrale qui s'appelait Madame Zeger. Il a pris, par exemple, des cours d'harmonie chez l'un des plus grands professeurs, qqaren-as Fernand Lamy, c'est le professeur des conservatoires de musique de France. Donc, yuɣal d ameddakel-is mbeɛd imi après, par la suite, bien sûr, mxalaḍen, ils sont devenus de grands amis. Et Dda Crif, bien sûr, il a toujours essayé d'apporter quelque chose de nouveau dans la chanson. Et maintenant, ce qui s'est passé, c'est qu'avec le temps, finalement, il a su éduquer une certaine oreille de la part du public. Parce que, sur le plan de la musique, parce que c'est pas facile de ramener des gens qui étaient habitués à écouter un genre et après de leur imposer un autre style. Et Dda Crif, il a réussi dans ce nouveau style qui par la suite est devenu même une école. Et c'est comme ça qu'on peut voir l'exemple de Malika Doumrane et tant d'autres, bien sûr, qui aujourd'hui ont honoré effectivement cette démarche et dont nous sommes très fiers. Akka, yenjer-asen abrid, u netta ur s-yeshil ara yakan di tazwara. Malika Doumrane? Samḥi. Parce que asmi lliɣ d tamecṭuḥt, mi t-walaɣ 14 n sna, tettban-d lhiba ɣef wudem-is. S trumit qqaren-as la rigueur, yesɛa la rigueur. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ l'élève de Crif Xeddam, ad tesxeṣreḍ abrid n ccna. Xaṭer netta akked lfen, ɣur-i, d yiwet, am akken d yiwen n wemdan. Akka, akken meqqer, yeɛni, wazal-is d wayen yexdem, am akka i d-tenniḍ, d lhiba-nni i yesɛa, meɛna win ara iqerben ar ɣur-s a Ben Muḥemmed, ad t-yaf d amdan, yeɛni, simple, modeste, di tudert-is, deg wassaɣ i yesɛa akk d yimdanen. S tidet, d win, yeɛni, ay isehlen i wakken ad tqerbeḍ, i wakken ad txalṭeḍ, d win i yettḥessisen, xaṭer llan wid, akka ma yili uɣalen meqqrit, mucat aṭas, ad ḥesben iman-nsen ssnen kullec, ula ḥefḍen. Netta, ala, d win yettḥessisen, d win yettɛaraḍen ad yeḥfeḍ. Deg ubrid amezwaru, di lawan-nni, yella imal cwiṭ akka ɣur ṣṣenf ccerqi, oriental, di ccna-nni. Syin akkin, iban belli ur t-yeɛǧib ara lḥal. Xaṭer aḍebsi bu sin i d-yesseḍfer di 58 waqila, Ǧurǧura akked Nadya, dinna ibeddel akk ṣṣifa. Ibeddel ṣṣifa, ibeddel Dinna i d-yessekcem le quart de ton, Mass Buǧli. Tout à fait, voilà. Le quart de ton. Et c'est am akken gar yelli-s n tmurt-iw yakk d Ǧurǧura akked Nadya, am akken ixdem aṭas, iɣra, imuqel d acu isseɣr-it uḍebsi amezwaru i d-yessufeɣ. Ihi, yeɛreḍ ad yaẓ akkin ur zdat. Ɛni asmi d-yekcem akken le quart de ton di 58, umbeɛd nekni, voilà, ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, nesla-yas, nḥulfa-yas di Iǧǧa-yas, d winna i tessaweḍ isdukkel ayen akken yakk i d-yeɣra seg uḍebsi-s amezwaru, d wayen i yeɣra ɣur lecyax akkin-nni-ines, ayaki irkelli iban-d di Nadya yakk d Ǧurǧura. U simal ittqeddim, simal irennu, armi d Lemri, Lemri dɣa tbeddel akk, d abrid nniḍen akk i d-injer, i d-illi. Voilà. Ad nsel i yiwet n taɣect si gar tid i yessekles, llant dagi di l'archive n télévision n Lezzayer. Tizlit umi yeqqar Tamurt-iw teččur d lfen. Tamurt-iw teččur d lfen, ulac tt-ifen. Tamurt-iw teččur d lfen, ulac tt-ifen. Ma llan leɛbad n ṣṣenɛa, kul tiɣet win ibedden, kul tiɣet win ibedden. Ma yessnen wulmen ad ifhem d acu nesɛa. Ma yessnen wulmen ad ifhem d acu nesɛa. Iṭij abeḥri zaden aman d isaffen, lxir am kul sselɛa. Iṭij abeḥri zaden aman d isaffen, lxir am kul sselɛa. Kra n wid i tt-iẓuran, testeṛḥab yis-sen, teǧǧa-ten ttargun-tt dima. Tamurt-iw teččur d alfan, ulac tt-ifen. Tamurt-iw teččur d alfan, ulac tt-ifen. Ma llan lɛebd n ṣṣenɛa, kul tiɣet win ibeddan, kul tiɣet win ibeddan, ma yesnegulmen ad fhem d acu nesɛa. Ma yesnegulmen ad fhem d acu nesɛa. C'est pas en 63, il était un peu plus jeune. Malika, waqila tɛeqleḍ ttawra-agi. Asmi t-ẓriɣ, asmi sɛiɣ 14 n sna, akka i ḥemmleɣ, ma akka i t-walaɣ. Asmi t-tessneḍ tikkelt tamezwarut. Yettquddur wudem-is d sser, yesɛa lhiba. Ma twaliḍ ad tḥemmleḍ, ad iǧuǧǧeg wul-ik, ad tebɣuḍ ad tecnuḍ. Axaṭer yesɛa aṭas n lḥerma, yesɛa aṭas n lhiba. Ama d taɣect-agi umi d-nesla, aṭas n, mi ara nmuqel kan, aṭas n temsal iwumi yerẓa asalu, iwumi yebɣa netta i wakken ad yenjer abrid, yebɣa i wakken timsal ad beddlent udem, yeqqar tamurt-iw teččur d lfen, ulac i tt-yifen. Ma llan leɛbad n ṣṣenɛa, ilaq ad ilin leɛbad n ṣṣenɛa, axaṭer mačči ad tt-id-ncekker telha, meɛna ulac tamusni, ulac leqraya. D annect-agi i ɣef yesseḥres di tmedyazt-ines, d ayen ara naf i merra di tuɣac yecna. Yiwet n temsalt i yeṭṭfen daɣen azal meqqren, seg llin tebdiḍ-d fell-as ameslay, a Malika, d tamsalt n tmeṭṭut, d ayen yecna ɣef izerfan n tmeṭṭut, lḥeqq-is d umkan i d-yewwi i wakken ad tesɛu di tmetti. Amedya meqqren ɣef annect-agi d Leḥjab n tḥerrit, tizlit, D nnif ma tekseb-it. Texḍa ingab d uḥayek. Akka d waṭas n tezlatin nniḍen. Ad s-ibarek Ṛebbi, ad s-ibarek Ṛebbi. Naqi-yaɣ-t-id s ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Xaṭer yefka-yaɣ leqder, netta han yesɛa leqder azal d ameqqran, han iban, akken i ɣ-iḥemmel s tlawin, iquder-aneɣ, yefka-yaɣ lḥeqq, ukan ɣur-s i tella, yefka-yaɣ akk lḥeqq. Yettqadar tameṭṭut, iqader tamurt-is, iqader, ili, meɛna mi ara nmuqel anda d-yekker, d wamek i d-yetturebba Mass Xeddam, di twacult n yemrabḍen, u yeɣra di zzawiya. Meɛna akken kan yebda amecwar-ines, banent-d tektiwin nniḍen di tmedyazt-is, la akked temsal i ɣef, daɣen i ɣef yessefra. Crif Xeddam, mi ara t-id-nmuqel di tlata tɣemmar, ad t-nmuqel ɣur-s sinna, ad naf lɛebd-agi, tamezwarut, agama, la nature, tefka-yas-d, imi d-ilul kan, yewwi-d yid-s kra n tnezmarin i s-yezmer seg-s akkin, i wakken-nni ad yaweḍ ar usirem-nni i s-id-yusa ar ddunit. Xaṭer ur d-yusi ara lɛebd imi ad d-yas ar ddunit, yettawi-d yid-s tacetturt, yettawi-d yid-s ayen d-iwret deg imawlan-is, lwirata, tacetturt. Ihi netta yewwi-d yid-s. D acu d-yewwi yid-s? Yewwi-d yid-s yiwet n tcetturt anda aswir-ines n tegzi meqqer. Anaqqas anellay-ines, le quotient intellectuel-ines, asmi d-yusa yagi ɣer ddunit-agi, yusa-d s le quotient intellectuel-agi meqqer, yuli. Ihi, di tazwara-ines yagi, d agama, d ṭṭbiɛa, d Ṛebbi i t-id-islalen d amegzu, d aki, intelligent. Ihi, iwwi-d yid-s aɛwin di tɛebbuḍt n yemma-s. Tessewjed-it-id, thegga-t-id, tessuteb-it-id ugama, la nature. I wakken ad yili d ayen d-iban, membeɛd d ayen illa seg-s akkin. Ihi, lɛebd yettas-d akkagini ɣur Sidi Ṛebbi, ɣer ddunit-agini, yettwahegga-d i tɣawsa n tɣawsiwin. Netta yettwahegga-d i wakken ad yili d anaẓur ameqqran, ad yili d asemdan, un génial. Si s-d-ikka le génie-agi, nɛam, tamezwarut, ikka-as-d, yewwi-t-id yid-s i tɛebbuḍt n yemma-s, yewwi-d le quotient intellectuel-agi meqqer, ɛlay, u yewwi-d yid-s tinezmarin-agi, les facultés mentales innées, deg ugens-nnun i s-d-kkat innées, mačči netta i t-id-ixelqen, d llufan. Ihi, ayagi-nni, asmi yella amecṭuḥ-agi, d akettab amecṭuḥ, neɣ d anelmad, d abelmud amecṭuḥ, iruḥ iɣra am akka d-tennam di temɛemmert u kullec, yella yagi, le germe-nni, le grain-nni, la grandeur, fehmeḍ, le génie, igemm deg-s. Yella yettumɣur deg-s. Mačči d akken kan yeqqar i yella yeqqar. Igemm, lɛebqariya, ma akka qqar s taɛrabt, tella tgemm deg-s. Ihi, d amecṭuḥ kan akka d aleqqaq, dɣa iban-d belli yebɣa ad yebdeɛ, ad yawi amaynut, ad yawi ajdid. Kan akkagi, juste imi d-tbedreḍ Zawiya, Mass Buǧli yenna-d yiwet n tikkelt, mi yella di Zawiya yettdekkir, imi yakan nnan-as yesɛa ṣṣut-is yakan ifaz. Ifaz. Aywa. U yeqqar-d tikwal tezzin akka fell-as ṭṭelba mi ara kfun di Zawiya, wakken ad sen-d-yecnu tuɣac nniḍen. D ṣṣeḥ, netta déjà xas yella yeqqar i tmeɛmurt, quand même, ddehn-is iruḥ parfois leɣna ar wanda nniḍen. Yenna-yak, même mi ttɣennin, ttɣennin ciṭuḥ s tuffra, bac ad taɣer ciṭuḥ i tmeɛmurt-nni, xaṭer c'était pas quand même, il fallait respecter l'ordre établi zdaxel n Zawiya, mais ça l'a pas empêché bac kan ad ixdem lecɣal weḥd-s s tuffra. Nemmeslay-d ad yili din i yessexdem aṭas taɣect-is. Akka, imiren i yebda yakan tazwara-nni, ma imiren gren tamawt belli ṣṣut-is ifaz. Nuder-d seg llin lemri, yuder-itt-id Ben Muḥemmed, d yiwet si gar tezlatin ass-agi, ur d-neqqar ara lhant akk, meɛna d tin i ifazen, axaṭer d tin i yeṭṭef amkan meqqren deg wayen merra i d-yeǧǧa Crif Xeddam. Ad nsel i tezlit Lemri, u ad nuɣal ɣer lplaṭu. Titbirt yeksen deg uɛerqub, ur nesɛi leɛyub, ur neɛciq deg uberrani, neḍleb di Rebbi nḥub, ad nesmen ad nḥub, ad yid-sen ad nɣenni. Malika, lukan ad nuɣal ar taɣect iwumi d-nesla, Kasilin, Lemri. Lemri, d ayen izaden, ula widak i s-ittḥessisen, ad kemmleɣ deg wawal n Ben Muḥemmed, widak i s-ittḥessisen irkel, inɛed akk d widak yeɣran. Ula netta yeɣra. Yeɣra lmusiqa, yeɣra, yuɣal yeqqar taṛumit, yeɣra almend xir lmejhud-is, yexdem sennig ayen yezmer ad t-yexdem. D ayagi deg i t-ttqadareɣ ayendin. Iɣenna lemri, lemri ilaq, ulac wi tt-iɣennan yeɛni am tagi, am taɣect-agi n Dda Crif. Lemri, Yessenṭeq-d lemri. Yuɣal-as lemri-nni d axṣim-is, ay yettnaɣ akked lemri. Yeqqar amek akka keččini tettwaliḍ tameṭṭut-nni tɛedda, tesbeɣ acebbub-is, teqqen lḥenni, tɛedda-d, netta yusem, yerra-t d axṣim-is, lemri-nni. Akken i d-yettmeslay, ad tɛuddeḍ llant lewṣayef-nni ma ad icennu ɣef tmeṭṭut. Kečč, netta ad tt-id-icnu, kečč ad tettwaliḍ akk, ad txeyyleḍ weḥd-k. Ula d lmusiqa, Mass Buǧlima, tebɛeḍ lmusiqa di taɣect-nni, kullec iṣeggem. Amzun tṣubb, ula di lmusiqa, ad tḥulfuḍ belli yella wacu yettṣubbun. C'est une chanson philosophique. Tzad ayendin, ula d Ṭaher Ǧahut imeslay-d, yerḥem Rebbi ula d netta, imeslay-d fell-as, iwhem di ṣṣenf n taɣect am tagi. Kemmel awal-ik. D ṣṣeḥ, d'abord, akka d-tenna Malika, effectivement, le sujet, c'était très nouveau pour l'époque. Et il y a une profondeur. Donc, c'est une chanson envoûtante. Donc, il a personnifié le miroir. Et ça relève carrément d'une sorte de mythologie. C'est carrément du narcissisme. Donc, et par la suite, on peut vraiment m'inventer dans la psychanalyse, puisque il y a des images, des métaphores. Et surtout, en dehors du texte aussi, il a conçu une musique tout à fait adaptée et qui t'entraîne effectivement dans des situations. Et surtout, il a utilisé pour la première fois un très grand orchestre, c'est l'orchestre de l'ORTF, avec plus de 110 musiciens et avec aussi de l'harmonie. Donc là, il a franchi un nouveau pas dans son travail, dans son art. Et je crois qu'aujourd'hui, cette chanson, même avec le temps, est devenue intemporelle. Et je crois que c'est un exemple aussi de l'innovation dans la musique de Dda Crif, comme l'a souligné Ben Mohamed. Il a franchement eu le courage de franchir un grand pas. Et parfois même, c'était hasardeux pour lui, parce que c'était pas facile d'imposer ce style de musique à l'époque. Et ben, le temps lui a donné raison. Aujourd'hui, tout le monde dit que c'est un exemple d'une chanson qui relève franchement d'un grand niveau, même sur le plan, comme l'a dit aussi Malika, la musique universelle. Akka d lakul, donc c'est, seg-lin, Mass Xeddam Muḥend Ubelqasem, temmeslayeḍ ɣef ayen i d-yeǧǧa, agerruj i d d-yeǧǧa, d ayen ass-agi i d-yewwi i wakken ad ikcem di tesdawiyin, di lakulat, i wakken ad ten-nesɣer i leǧyal ara d-yekkren, mačči kan d ccna i umi ara nesmeḥsis, meɛna ad yawi amkan-is ula di lakulat. Lukan ad d-kfuḍ s temsalt-agi. Ad d-kfuɣ s wagi. Agi ɛeddan, ma tesleḍ i ucennay, kra icennayen, ad tafeḍ aḍris-nni ines, le texte-nni, d igellil. Ulac deg-s kra n tektiwin yessalayen di leqder n wemdan, yessalayen di leqder n tmeṭṭut, yettɣennin f leḥmala n tmurt, yettɣennin f umezruy, yettɣennin f thuski, la beauté, yettɣennin f l'esthétique. Crif Xeddam, wigi akk yesɛa-ten. Aynat-ines, la poésie-ines, neɣ tamedyazt-ines yuɣalen d ccna, teččur d tiktiwin, teččur d lmusiqa lɛali, teččur d lḥanna, tettak-d la nostalgie i lɛebd, tettarra-t, tessirqiq-is iḥulfan-is, tettarra-t d linsan, tettarra-t d alsi, humain. Il humanise l'humain. Ihi, ad s-ibarek Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, mačči kan isserqeq, isserhef iḥulfan-nneɣ, lam issuli-ten, il nous a sublimés, issuli-aɣ d asawen, yerra-yaɣ ɣer iẓuran-nneɣ, ɣer lejran-nneɣ, ɣer umezruy-nneɣ, iqqen-aɣ ɣer udles-nneɣ, yelli-yaɣ-d tiwwura n l'universalisme, nuɣal nekcem, neṭṭef amkan-nneɣ gar lmusiqa taɣelnawt, tagraɣlant. Ihi Crif Xeddam isers-aɣ deg umkan ɣ-ilaqen s Izdayriyen, deg umkan ilaqen i tegrawla-nneɣ nexdem di 54, 62, netta iḍfer-itt-id s la révolution culturelle. Crif Xeddam, nezmer ad s-nsemmi, yebda-d tagrawla tadelsant di tmurt n Lezzayer, teččur d tiktiwin yettaken iseɣ ɣer yiseɣ, aɣ-irennu aserhu, l'honneur, l'honneur-agi-nneɣ. Ihi abrid yelli meqqer, yenjer, yesɛa aṭas n tafat, yesɛa aṭas n lḥurriyat, yesɛa aṭas n les droits de l'homme, yesɛa aṭas n les droits, merra les droits. Ɛla xaṭer, imi ad teṭṭfeḍ, nɛam, ccnawi-ines, teččur d les valeurs. C'est une grande échelle de valeurs i yellan daxel la poésie-ines. D yiwen n udlis n les valeurs. Mais quelle valeur ? Quelle noble valeur ? I Crif Xeddam, lumuṛ-agi akk, nezmer ass-agi-ni ad ten-ncemmer s tseddawit, ad awin medden les doctorats-nsen, ad awin deg-sen di les licences-nsen, u ad ɣren medden di tesnawin, di les lycées, deg iɣerbazen imezwura, ilemmasen. Ihi, Crif Xeddam yefka-d, am akken d-nniɣ umayna, lxedma i ugdud. Ur yemmut ara ihi, imi ɛla xaṭer d achantier. D achantier meqqer aṭas, ur yettfak ara. Ad as-ibarek Rebbi, ad s-nerr tajmilt, ur yemmut lamɛa, ur yemmut ara. Am akken tebdiḍ kemmini tidwilt-agi-inem, neɣ tasgilt-agi-inem, yella win yemmuten d tidet yeɣli iruḥ, yella win yemmuten lameɛna imir-nni i yetḥaya, xaṭer mačči kan yefka-d lḥayat i waṭas n medden, yefka-d tudert i waṭas, yefka i ugdud, yefka-d tudert i ugdud. Crif Xeddam yefka-d nnefs ajdid i ugdud azdayri, wakken ad yetneffes, lamɛa d yiwen ubeḥri yeččuren d l'oxygène, yeččuren d tirrugza, yeččuren d idles, yeččuren d iseɣ, yeččuren d aserhu, l'honneur. Ad s-ibarek Rebbi Crif Xeddam. Ad wen-ibarek Rebbi kunwi mi ɣ-d-tɛerḍem. Ula kečč ad k-iḥrez Rebbi, akk ihdur-ik akk wuddan. Ad m-ibarek Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini. Tanemmirt Mass Muḥend Ubelqasem Xeddam. Tadwilt-nneɣ mazal tettkemmil. Ad nsel cwiṭ deg umeslay, nniɣ-d di tazwara, aṭas n ttṣawar, aṭas n ccna, daɣen aṭas n ttṣawar ur twalam ara, werǧin ara d-nẓer di tedwilt-agi. D cwiṭ deg umeslay i ɣ-d-yellan lakked Dda Crif Xeddam, ad fell-as yeɛfu yerḥem, deg useggas n 2009, ad s-d-nsel u ad d-nuɣal ɣer lplaṭu. Lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad tesleḍ gar-ak d baba-k d yemma-k, d yimawlan-ik, tout simplement. Bon, ɛerḍeɣ, mais sûrement di lweqt-nni, même leḥwayeǧ ad-tum qui choquent un peu. Bon, Nadia, par exemple, bon, c'est déjà osé, bon, ad thedreḍ ɣef tmeṭṭut, u ad tfesreḍ udem-is, u ad tfesreḍ aya, aya. Donc, c'est déjà difficile. Mais, à mon avis, teqqel, ben, c'est à la portée de tout le monde. Bon, lemwacel, zemren-asen quand même, mebla ma rulen akka bukka. Meɛna umbeɛd, aṭas iseggasen ahat. Oui, mais leḥqet tiyiḍ, leḥqet tiyiḍ, c'est plus compliqué. J'ai eu même une réflexion n Ḥmed Ḥaccaf, ad yerḥem Rebbi, asmi ɣennaɣ Lḥaǧa f Teḥrirt, mi yenna-k tu vas te faire fusiller. Nniɣ-as quand même, je pense pas. Nniɣ-as les gens algériens tura di kan zemren ad sbeḥsen i wayagi-nni mebla ma nneḥcamen. Lḥaǧa f Teḥrirt, tout de suite pour lui, c'est le choc. Acu ara kemmleɣ mbeɛd, acu ara d-iniɣ mbeɛd. Mais c'est avéré, Lḥaǧa f Teḥrirt, ad texdem arraw-is, ad tṛebbi arraw-is, ad tɣer, ur tettṣeḍḥa ara yes, tezmer ad telḥu s lqedd-is, voilà. Amek i txemmeḍ akk a Dda Crif ɣef temsal-agi keččini di lweqt-nni, di tmurt i d-truḥeḍ, tusiḍ-d ar dagi d axeddam di lluzin, meɛna twalaḍ timsal-agi s tmuɣli-agi? Oui, ur skiddibeɣ ara, même tura, je me pose des questions. Ar ass-agi ttesaleɣ iman-iw amek armi xedmeɣ aya. Pourquoi ? Bon, il y a des sujets à l'époque, au lieu ad ixdem bnadem laẓ-is, ad iqelleb ansi ara yekk, ad inadi anida yettɛic. Bon, ɣlin-d akka d uqerruy-iw comme ça, d'ailleurs, nniɣ-am la réflexion-agi xedmen yis-i akk. Yenna-k Ḥmed Ḥeclaf, yenna-k keččini ay txedmeḍ di ça alors, asmi xedmeɣ Tin ihejjan teɣra. Ça veut dire que, avec un grand orchestre, tout ça. Mais d aṭawel tidet, d aṭawel tidet. Ah, bah, Dieu sait, pourtant, di tmurt n Leqbayel i d-kkreɣ. Di tmurt n Leqbayel i d-kkreɣ. Ur ruḥeɣ ara likul ad ɣreɣ, ruḥeɣ ɣer temɛemmert ɣriɣ-d cwiṭuḥ, bac ad issineɣ ad ketbeɣ, ad issineɣ ad ẓẓalleɣ, ad issineɣ ad aruɣ tabrat, d aya. Amek i txedmeḍ? Donc, il y a des sujets, effectivement, il y a des sujets akka d-nniɣ, belli c'est la traversée du désert, akken qqaren akkenni, ɛeddaɣ di ṣṣeḥra, yiwen ur d-yeẓri, yiwen ur d-yesli, pendant des années, quelques années. Gar-asen, Tura i nekk, Leḥjab tɛerriḍ, ul tɛerriḍ ur yettnuz, et tout ça, et tout ça, c'est la traversée du désert, tidet. Donc, tura yekker-d lǧil, ad t-nḥemd, ad t-ncekkeṛ, yekker-d lǧil yettqelliben ad yefhem, ara yefhem. Akka d wagi i d iswi-ines di tazwara, i wakken ad d-kkren leǧyal ara t-id-iḍefren, ad d-kkren leǧyal ara yelḥun deg ubrid iwumi yerẓa asalu. Ilḥeq-d inebgi nniḍen, Mass Ɛli Ṣeyyad, mreḥba yes-k. Ad kem-yeɛbez Rebbi, a Nura. Tajmilt d asmekti amezwaru ɣef asmi i ɣ-yeǧǧa Dda Crif ilindi akka imir-a, iɣab fell-aneɣ. Ameslay kan dɣa ɣef uḥulfu-inek uqbel ad nkemmel di lplaṭu akked inebgawen-nneɣ. Deg yidles amaziɣ, dans la culture berbère, il y a deux personnages, sin n yemdanen i yellan. Yella Mulud Mɛemmri, yella Crif Xeddam. Mkul yiwen deg umkan-is. Crif Xeddam yessawel-d yiwet n tmacahut. Tamacahut d yiwen d amɣar, yessaweḍ, ɣur-s mmi-s. Yenna-yas mmi-s i baba-s: "A baba, tessenyaḍ lkaɣeḍ i wagi i k-ittalasen?" Yenna-yas: "Ala a mmi, ur stenyaɣ ara." Yenna-yas: "Llan inagan?" Yenna-yas: "Ala a mmi, ulac inagan." "Ihi, amek akkagi?" Yenna-yas: "Yella wayen iɣelben ayagi." "Ihi d acu?" "Fkiɣ awal." Ihi, am Dda Lmulud, am Crif Xeddam, fkan awal. Fkan awal i wacu? D akka d-ǧǧen. Yenna-yas winna n zzman, ɣas ǧǧan-aɣ, ǧǧan-aɣ-d. Tanemmirt, d wigi i d irgazen imeqqranen i yesɛa yal idles, yal taɣerma u yal tallit daɣenni, ttallen-d deg-s yergazen mačči aṭas, akked tlawin daɣenni i d-yettaǧǧan later-nsen, ttaǧǧan-d limara-nsen. Yiwet n daɣenni n temsalt iɣef ass-agi lǧil wis sin n ccna n teqbaylit ḥḍren-as i merra, imi asmi d-yuɣal ɣer dagi ɣer Lezzayer Crif Xeddam mbeɛd listiqlal, yella yesɣaray lmusiqa, ixeddem les cours baṭel i yicennayen, i wid yebɣan ad ruḥen i wakken ad lemden dagi di temdint n Lezzayer. Crif Xeddam yesɣer ama di le centre social d'Alger, di l'évêché d'Alger. Fkan-aɣ di lweqt-nni yiwen umkan i yesseḥfaḍ, i yesselmad. Laxaṭer i tazwara Crif Xeddam acu yebɣa asmi d-yekcem ɣer Lezzayer. Yufa-d la discothèque, la chaîne 2, tilemt. Aṭas les disques i yetturẓen, aṭas les bandes magnétiques i iruḥen. Ula d icennayen ulac aṭas i yellan, ulac aṭas i yellan daɣen imiren. Ula ḥedd daɣen i negren. Ihi, Crif Xeddam, il s'est fait un devoir de reconstituer la discothèque kabyle. Dinna i d-ilqeḍ, ama di Tizi Uzzu, leqḍ-d la chorale féminine n Tizi Uzzu, di lycée i teqqar Malika Dumran. Ilqeḍ-d daɣen ilmeẓyen nniḍen yecban Ayt Mengellat, yecban Yidir, yecban wayeḍ, yecban wayeḍ. Ihi, di centre social, Crif Xeddam ikemmel aselmed i yilmeẓyen, isewjed-d di lweqt, donc, si tazwara, isewjed-d tadwilt umi isemma Iɣennayen n uzekka. Iɣennayen n uzekka. Dinna i d-ftin. C'est là qu'il y a eu une espèce d'essaim, une espèce de ruche de la chanson kabyle. I yuɣalen ass-agi d itran n ccna n teqbaylit, nitni d lǧil wis sin. En 77, Ben Mohamed yecfa di la Mutualité di Paris, d netta i yellan présentateur. Et yecna dinna Slimane Azem. C'était la vedette. Tella Ḥnifa daɣenni. Et j'avais interviewé Slimane Azem. Sseqsaɣ-t ɣef Crif Xeddam, acu i yenna deg-s. Yenna-k, winna yeɣra-tt, yettaru-tt, yessenṭaq-itt. Yettmeslay-d f lmusiqa. F lmusiqa. Et Crif Xeddam, isem-is di tazwara Crif, c'est un noble. D isem-is i d awal-is. Ɣur-s tirrubḍa, d isem-is i d awal-is. Yerna un grand de la chanson, umi qqar Slimane Azem, yerna-yas azal nniḍen, yefka-yas lqima, yerna-yas lqima i lqima. Tanemmirt, ad nsel i yiwet n tezlit nniḍen gar tuɣac i yecna di temsalt-agi, dɣa deg wayen yecna ɣef tmeṭṭut, nenna-d yerẓa asalu i waṭas n temsal, yiwet n taɣect tecbeḥ s waṭas, ul n tḥeṛṛit ur yettnuz s ddheb d leknuz. Axxam i yebna f rrḍa, kul yiwen i yebɣa, winna ṣaḥḥat i tgejda-s. Iɛac tamɛict n lehna, di lfuruḥ yezga, ula d zzher yeḍsa-yas. Bab-is yezga deg nneɛma, bab-is yezga deg nneɛma, lmal d dderya. Mebla ma iẓur d aɛessas. Ul n tḥeṛṛit ur yettnus s ddheb d leknuz. Ul n tḥeṛṛit ur yettnus s ddheb d leknuz. Ur yelli lḥubb ɣef lsas, yebɣa ad yelli-s ad tt-iɛus. Mačči s leḥruz i ḥemmlen win i d nnfas. Mebla lkettan d uḥellel, ma nesɛa leɛqel, kul wa lmektub-is yella. S ṣṣeḥ kulci ad yeɛdel, mebla ma nkemmel, di Yelḥa-d ur nesɛi lmeɛna. Zzman yeǧǧa-t ibeddel, zzman yeǧǧa-t ibeddel, yak tura yeɛjel. D acu nettraǧu ass-a? Ul n tḥeṛṛit ur yettlus, s ddheb d leknuz. D yiwet si gar tuɣac i d-yecna di tmeɣra i yexdem di la Coupole n Lezzayer, di lmend n 50 iseggasen n ccna-ines, daɣen d usmekti wis 50 n tegrawla n tmurt-nneɣ. Yiwet n tallit nniḍen ideg Crif Xeddam dagi di Lezzayer, yella, am akken ad d-iniɣ daxel n tesdawit, axaṭer yirkelli wid yeqqaren di l'université imiren, llan yirkelli zzin fell-as. Ben Muḥemmed, ahat telliḍ imiren deg iseggasen-nni n 70 dagi di temdint n Lezzayer. Deg iseggasen n 70, izzi, u zzin-as kra ilmeẓyen n tesdawit aki n Lezzayer, u yettruḥu-d ɣer Ben Ɛeknun, la cité universitaire n Ben Ɛeknun, u dinna bdan ilmeẓyen-aki faqen, ukin-as i ccɣel-is, i ṣṣenf n lmuziga-yaki-nni-ines i d-yellan, teffeɣ-d seg winna-nni lfolklor akkenni n zik, axaṭer netta d lɛibad yettwalin ddunit s lweqt-nsen. Ihi ufan ɣur Crif Xeddam ayen bɣan. Ihi di lawan-nni, illa netta, Newwara, u kullec, zzin-as, irna-d Ḥasan Ɛebbasi, di tlata bdan xeddmen lḥeflat akken. Dɣa deg iseggasen-agi i d-yuɣal, i d-ixdem taɣect-nni, i s-d-yuɣal ɣur lmuziga taneṣlit, ula d netta, tin yuran deg ixef-iw. D asurif ɣur lmuziga tanaṣlit, ɣur ucewwiq, ɣur, tsemma, ɣur tmurt n Leqbayel. Icebba-yi Rebbi dɣa si lweqt-nni, yuɣal icna aṭas ɣef tmurt n Leqbayel. Icna ɣef lḥif yesɛedda di tmurt n Leqbayel, ɣef lḥif n temẓi, ɣef laẓ, yeɛni d lweqt imektiyen n temẓi-s di tmurt. Yiwet n taɣect nniḍen daɣen i yesɛan amkan-is deg wayen yecna Crif Xeddam, d yiwet n temsalt, taɣect ass-agi kra n win ara s-yeslen, akken yebɣu yili teswiɛt ideg yettidir, yal yiwen ad yeɛqel iman-is di taɣect-agi. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemma tenna-d annaɣ. Mačči s weclim d ugelba i s-igennan yergazen. Sliɣ i yemma tenna, a mmi ifat-ik awal. Mačči s weclim d ukerfa i s-igennan yergazen. Ulac di tarbut yekfa, ulac di tarbut yekfa. Anɛam nraǧu yiwen, anɛam nraǧu yiwen. Acḥal d abrid. D yiwet gar tezlatin i yecna di le Palais des Congrès deg useggas n 1996 di Fransa, ilmend n 40 iseggasen n ccna-ines. Tameɣra ideg i yexdem di tallit ideg tamurt-nneɣ tella tettidir yiwet n tallit iṣeɛben s waṭas, imi d-yekcem tizlit tamezwarut i s yebda tameɣra-agi, Xir ajlab n tmurt-iw, ṭṭfeɣ di nnif-iw axelxal aberrani, u dinna i d-yecna Lezzayer, ncallah ad teḥluḍ, ad tuɣaleḍ am zik-nni. Ad nkemmel di tuɣac-agi, nebder-d aṭas n temsal i ɣef yecna Crif Xeddam. Tamsalt nniḍen, yecna aṭas ɣef tmurt, ɣef wakal i d aɣ-d-yeǧǧan, yecna idurar n tmurt-iw, yecna Ǧurǧura, d waṭas n temsal nniḍen ara ɣ-yerren, makka i t-id-nniɣ, ɣer wakal i d aɣ-d-yeǧǧan akked tmurt i d aɣ-d-isekkren. Malika Dumran. Ifka leqder i tmurt-is, am akken ifka leqder daɣen i tyemmat, i tmeṭṭut. Akal-nni ɛziz fell-as. Ad d-ittarra widak iṭṭsen, widak, netta s lmeɛna akk i d-iqqar, ay akal i d aɣ-d-iǧǧan, tamurt n lhawa d wedfel, nekni tesɛiḍ d imawlan, nesɛa lḥeqq ad kem-nḥemmel, kul yum nettak-am sslam, anda nedda ad d-nsiwel. Ih, anda nella ad d-nessiwel. Dinna d-yessakay aman, xaṭer ikker-d di lɣerba-nni. Iḥuss d acu d l'exil, ad d-yesmektay widak yettun am tamurt-nsen, tameslayt-nsen. Xaṭer ilaq ad s-tfehmeḍ imeslayen-is, bla ma yexdem ttecwic, neɣ iregm-d, neɣ lḥaǧa, netta d-yesmektay. Lmeɛna-s, dɣa di taɣect anda s-iqqar, rrɛud d waḍu ttsuḍun, ur rẓin tiɣaltin-is. Ṣbeḥ anka win yettɛuzzun, kečč yesseɛlin ccan-is. Ma am yini daɣen sliɣ i yemma tenna-d, yesɛa aṭas n wazal n wawal-agi, yenna-t-id s leqder, s lɛezza, yebder-d yemma-s, yemma-s-nni mačči kan d tayemmat, tezmer ad tili daɣen d tameslayt, d tameslayt-is i d-issenṭaq s tyemmat. S tyemmat, xas telluẓ tyemmat-nni, xas ulac d acu ara s-tefk, lameɛna lɛezza-k dɣa taɣect-agi, smektayeɣ-d akkagi, tagi, nniɣ-am ma semḥaseɣ i tuɣac-is, bla ma ihwa-am imeslayen, ad semḥseɣ kan i tezlit-nni-ines, la musique, ttruḥuɣ deg-sent. Anda ma yecna f wakal, ddiɣ akked wakal-nni, ma yecna f lɣerba, lliɣ di lɣerba-nni, ma yecna f tayri, dɣa aql-i, dɣa dewxeɣ, anda ayen i d-yecna, ula d tizlit-is tetteddu akk yid-s. Icebbi-tt Rebbi ccɣel n ssinima. Ccɣel llant les images. Di lmusiqa. Di lmusiqa. Dɣa nniɣ-am ma ad d-tḍewreḍ akka lkanun, dɣa akka di ccetwa, tḍewreḍ ɣer lkanun, timɣarin-nni ḥekkunt-d timucuha. Timucuha-nni sɛant lmeɛna d ttrebga, ad tṛebbiḍ arrac, yerna ad tlemmident tameslayt n teqbaylit. D ayagi tesɛa aṭas lqima, balak ad Balak Ben Muḥemmed yesɛa d acu ara d-yernu? Mi d-tenniḍ taki, taɣect-agi d-iɛeddan akka, d ayen i d-nniɣ akken abrid amezwaru, yeɛni yuɣal-d ɣur temẓi-s, ɣur ccfawat n temẓi-s arkelli. Xaṭer illa qbel icennu ɣef tmurt s umata. Ay akal i d aɣ-d-iǧǧan, rɛud d waḍu ttsuḍun. Uqbel daɣen mi yebda, ibda si Ǧurǧura. Umbeɛd yuɣal issewsaɛ ɣur tmurt s lekmal, yeffeɣ ɣur tmura tiberraniyin, yuɣal-d Asif ad iruḥ, ad iruḥ, ad yuɣal lḥedd-is. Akka ula deg waṭas n tuɣac, ma ar sent-nsel akka, ad s-tiniḍ ttṣawer-nni neɣ les images nettwali meḥsub d ayen ibeɛden aṭas neɣ d ayen meqqren aṭas, meɛna imiren kan Dda Crif ad ɣ-d-yerr ɣer tmurt n Leqbayel, am ma bedreɣ-d taɣect-nni, di leɛmer teqreb 20 i temlek di zzin, umbeɛd ad d-yini ufiɣ-tt ar yiri lḥara. Di taddart n Leqbayel. Aṭas n yimedyaten i nezmer ad ten-id-nfek akkagi. Yiwet n taɣect nniḍen daɣen, d tawragt, ad d-smektiɣ belli d tikkelt tamezwarut ara tent-nwali, d yiwet n taɣect i yesɛan lmeɛna aṭas di temsalt-agi i ɣef d-nettmeslay tura. Lfetna n tsusmi, tagi d lfetna n tsusmi, lameɛna heddren aṭas, nenna-d ayen ara d-nini, kulci si zik ncar-as, tura neɛya deg uɣenni, ur nečči tarbut tekkes-as. Tagi d lfetna n tsusmi, lameɛna heddren aṭas, nenna-d ayen ara d-nini, kulci si zik ncar-as. Tura neɛya deg uɣenni, tura neɛya deg uɣenni, ur nečči tarbut tekkes-as, ur nečči tarbut tekkes-as. Iles yeɛya di lehdur, yessawal i iɛeẓẓugen, yerra ɣer daxel yeččur, yuɣal-as lekdeb yumen. Rret d ttejra yeqqur, rret d ttejra yeqqur, zwin ula d afriwen, zwin ula d afriwen. Tagi d lfetna n tsusmi, lameɛna heddren aṭas, nenna-d ayen ara d-nini, kulci si zik ncar-as. Tura neɛya deg uɣenni, tura neɛya deg uɣenni, ur nečči tarbut tekkes-as, ur nečči tarbut tekkes-as. Tura slan iɛeẓẓugen d wid yellan ddaw wakal, mi mazal ẓerrent wallen, ɣas ini yuẓam awal. D lfetna n wid yemmuten, d lfetna n wid yemmuten, wid yeddren nnan mazal, wid yeddren nnan mazal. Tagi d lfetna n tsusmi, lameɛna heddren aṭas. Lfetna n wid yemmuten, wid yeddren nnan mazal, d imeslayen tikwal ur yettaf ara umdan d acu ara d-yini mbeɛd ma ara sen-isel. Malika Dumran. Ulac d acu ara d-tkemmleḍ sennig wayagi, yenna-d kulci. Yiwet n taɣect nniḍen, ass-a mi ara s-nsel, imi tura Dda Crif iɣab fell-aneɣ, nessaweḍ-as ṛṛeḥma. Yettmeslay-d, mi ara s-nsel ass-agi, icebba-yi-d Ṛebbi akka amzun yettmeslay-d ɣef yiman-is. Mi d-yenna ɣef ufennan, yeqqar-as: "Rnu seggem-aɣ-id lehdur, ad yekkes ṭṭlam d usigna, ɣur-k ad nemmuqul aggur, asmi ara nefhem ccna, ad naf tebniḍ-aɣ ṣṣur." D ayen yexdem netta, justement, ass-agi, mi ara nmuqel ayen iwumi yerẓa asalu d wayen merra i d ad-yeǧǧa. Mazal kra n tezlatin nniḍen daɣen i d-nextar i wakken ad sent-nsel di tedwilt-agi. Bɣiɣ ad nemmeslay cwiya ɣef lmusiqa akked mbeɛd lemri, aṭas daɣen i yexdem, aṭas i d-yesnulfa, i d-yerna i ccna n teqbaylit, ama d les instruments, ama d les modes, ur ẓriɣ ara, Mass Buǧli, ma yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef wayagi. Tura, il y a plusieurs périodes où Dda Crif a évolué. Yella asmi yexdem ar Pathé Marconi, neɣ asmi yexdem l'ORTF, déjà, c'était déjà grandiose. Umbeɛd, am akken i d-nniɣ, Ben Muḥemmed, asmi d-yekcem dagi ar Lezzayer, C'est encore une autre démarche, yeǧǧa ciṭuḥ iman-is, icuṛ-d wiyiḍ. Umbeɛd, à partir des années 75-nni, yuɣal-d, et c'est là où il a diɣen pu travailler dans d'autres conditions, notamment tagi lxedma nexdem lwaḥid. Donc, deg wass-nni, c'est vrai, aṭas i d-yessufeɣ, aṭas i yexdem, et surtout, il a pris son temps dans la composition, il a évolué même dans les arrangements et même dans l'orchestration. Il a fait appel à de très grands orchestres, des orchestres symphoniques, et llan aṭas iberraniyen. Donc, annect-agi kan ur t-yessewḥac ara. Et diɣen, même la thématique, aṭas lecɣal tijdidin, et notamment, peut-être en conclusion, ticki, zemreɣ ad d-iniɣ acu à peu près sagi, il y a, on peut dresser une sorte d'inventaire n wayen i ɣ-d-yeǧǧa, axaṭer aṭas n lecɣal i d-yeǧǧa, aṭas n lecɣal imeɛnen, il y a beaucoup de choses même qui sont inédites. Yiwet n taɣect nniḍen seg Malika Dumran tebder-d tizlit Rrɛud d waḍu. Tella yiwet n taɣect nniḍen, ahat deg wasmi tt-yecna, mazal-aɣ dima di teswiɛt-nni, neɣ nettidir-itt teswiɛt-nni, gar sin iberdan. Ɛli Ṣyad, yella wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣef taɣect-agi? Gar sin iberdan beddeɣ, yiwwas di 77, di 76-nni, nekk d Crif, nuder akk timdinin n Fransa, dans toutes les maisons de la culture et centres d'action culturelle. Cfiɣ taɣect-agi gar sin iberdan beddeɣ, yecna-tt-id di Longwy, anga i s-terjmeɣ, à la croisée des chemins, je m'arrête et contemple tous nos villages. Que sont devenus nos hommes ? La tempête les a-t-elle emportés ? Est-ce là donc notre sort ? La ville dévore les hommes. Tanemmirt, ad nkemmel ameslay dima ɣef umecwar i d-yelḥa akked ugerruj i d-yeǧǧa Crif Xeddam. D asmekti amezwaru n wasmi i iɣab fell-aneɣ. Aṭas n temsal ahat neɛreḍ kan i wakken ad nessukk fell-asent tamuɣli, mačči d ayen iɣef ara d-nekfu awal deg yiwet n tedwilt neɣ snat. Aṭas deg iseggasen-agi ineggura, nwala-t di tmeɣriwin meqqren, nwala-t akked les orchestres imeqqranen deg useggas n 96, asmi yexdem le Palais des Congrès, alammi d mbeɛd rnant-d tmeɣriwin nniḍen. Malika Dumran, tḥeḍreḍ yal tikkelt, tettemlilim-d, yal mi ara d-yili kra, netta yessemlalay-d yakk tawacult n ccna. Netta i d-yessemlalen, u deg-s ula d Ṭaher Buǧlil, aṭas i iɛawen, ad s-ibarek Ṛebbi. Ur yeǧǧi ara Dda Crif ad yili di tiṭ tamecṭuḥt, yella di tiṭ tameqqrant. Tajmilt ula d netta s-ttarraɣ. Ilaq ad d-nini, xaṭer ḥeḍreɣ, lliɣ akk yid-sen, mačči di lḥaǧa ara tferreḍ ass-agi, ulamma dima yettili di tili, yettarra-d ar zdat acennay. Dinna yerra aṭas, yefka, iḥemmel-it, iḥemmel-it, iquder-it, iɛuzz-it, yefka-yas les moyens swayes ara yili akkagi i t-id-tesɛeddayeḍ. Deg mi m-nniɣ, rriɣ-as tajmilt ula d netta tameqqrant. Ur illa Dda Crif di tiṭ tamecṭuḥt, deg wayagi ur zmireɣ ad ruɣ fell-as. Yeqqim s leqder-is, s lḥerma-s, yecbeḥ s lhiba-s, ur illuẓ, ur iḍaɛ, yeqqim d Crif Xeddam s timmad-is u s lqedd-is. Aṭas n tuɣac umi tɛawdem deg iseggasen-agi ineggura, mačči kan almi d taggara-agi, ula d tuɣac i yellan yakan yessekles-itent uqbel, deg iseggasen n 60, neɣ s ttawilat n yimiren, tɛawdem-asent s ttawilat n tura. Annect-agi, Nura, d ṣṣeḥ. D'abord, yeɛni xedmeɣ ki, moi, lwaǧeb-iw, yeɛni j'ai essayé d'apporter une petite contribution i lxedma n Dda Crif. On lui a donné cette opportunité. Ifuṛes yiwet tegnit, iɛawed aṭas, aṭas n tuɣac, sennig 150 n tuɣac, même tiqdimin umi nɛawed. Bla ma nehder-d ɣef jdid. Donc tuɣac-nni iɛawed-asent akken gerrzent, yefka-asent ṛṛuḥ xir n zik, yeɣna-tent, yecna-tent xir n zik. Donc ass-agi, peut-être, d ayen ad d-iqqimen ar zdat. Tura, puisque nehder-d ɣef wayen ad d-iffɣen, tella yiwet. Ad nkemmel ar deqqal mbeɛd, xaṭer bɣiɣ ad nsel qbel, ad nwali, u ad nsel i Dda Crif, nwala-t yakk les répétitions mi xeddmen lmusiqa n taɣect-nni ussan-agi, lakk d yilmeẓyen, netta yeḥḍer dinna yid-sen. Bɣiɣ ad nwali ttṣawer-agi qbel ad nkemmel ameslay. Akka, tagi d yiwet n lmusiqa, yiwet n tezlit gar tigad mazal ur d-ffiɣent ara. Deqqal Mass Buǧli ad ɣ-d-yemmeslay ɣef wayen i tettheggiḍ akka sya d afella. Maca aṭas n lweqt i d aɣ-d-mazal, xas akken ahat nekk ɣur-i ur d-nnan ara akk ayen i ilaq ad d-nini. Malika Dumran. Ur tezmireḍ ad d-temmeslayeḍ di ssaɛa, d snat, waqila ula d imeslayen, axaṭer di tazwara mazal-aɣ di leḥzen, iɣaḍ-aɣ, ur bɣiɣ ara nekk wi yecban ad immet. Kun ttafeɣ ad yidir, mazal-it, ur t-nerwa ara, nḥemmel-it. Ur nezmir ad t-id-nebder akka. Yiwet n taɣect, yecna kulci, ulac d acu yeǧǧa ara, ces chansons, c'est des chansons à thème. Yecna ɣef tmeṭṭut, yecna ɣef lḥif, yecna ɣef lemri, as-ihedder daɣen i lemri, as-iqqar, dɣa leɛca cennuɣ akked tjaret-iw, ḥesbeɣ iman-iw d aggur, ɣur-i akk medden mmuqlen. Yak nnan baṭel lehdur, ur yeẓri ḥedd i t-yuɣen, wi ḥesben weḥd-s meɣrur, yufa aṭas i t-yugaren. Kečč ad tɛuddeḍ tcebḥeḍ, tifeḍ akk medden, ttaziɣ ad tihin fell-ak lɣaci, tɛedda teswiɛt, iḥekka-d kulci, ulac d acu yeǧǧa ara. Ula d tgelli mi n-theggi taɣect-agi, telliḍ tcennuḍ taɣect-nni tura inek. Cniɣ-tt akked asmi i s-ixdem la réception, Ṭaher, di Salon Voynet. Ikker-d icna-d, teẓriḍ la modestie-ines, yiwen wergaz am netta, bu lhiba, ɣlay, meqqer, yessen i tezli, i la musique, yessen i kulci. Mazal-it yettak leqder, même i bnadem, akken yebɣu yili, akken tebɣuḍ tiliḍ, ad yefk leqder. Ikker-d, wehmeɣ. Tura i nekk akked kemm leḥqen-aɣ, nebɣa nmager lxir d-iteddun ɣur-neɣ. Ili di lḥerma turǧiḍ akken iruja. Tura lhemm yekfa, ǧǧuǧgen wussan-nneɣ. Tura i nekk akked kemm. Yerna ma tt-icennu, yeqqar-k, il murmure. Mačči ad thebleḍ s taɣect-agi, yerna ixdem-itt di les années 60. Il a été toujours à l'avant-garde. C'est incroyable. Yecna lḥaǧa ur zmiren ad cnun lweqt-nni lɣaci, urɛad ffɣen akka am tura, urɛad wwḍen la technologie am tura, mais mazal-aɣ akka kan d imesdurar, ad tesseḍḥiḍ, Mass Buǧili, ad d-tmeslayeḍ di taggara ɣef, nenna-d d agerruj, d ayen yesɛan azal meqqren, meɛna ass-agi yeḥwaǧ daɣen wayen i d ad-yeǧǧa, yeḥwaǧ ttawil, yeḥwaǧ amek, i wakken ad yaweḍ i leǧyal i d-iteddun, ad t-id-afen widak ara d-yekkren. Annect-a s tidet, d'abord ad d-nniɣ, acu ɣef aseggas-agi ur nexdim ara, parce que j'ai observé comme une période de deuil, c'est normal, c'est un grand. Donc nquder-it, maca nettazzal kan ɣef lecɣal nniḍen, neɣ ɣef le commerce. Ihi aṭas n tuɣac ad nessewjad, lameɛna on se trouve en présence d'un phénomène i tmurt, notamment Lezzayer, c'est le problème du piratage. Zdat Rebbi, ass-agi j'ai réuni plus de 40, 50, mačči œuvres. Il y a les DVD, les CD, les VCD. C'est piraté, ouvertement, ttnuzun deg izenqan, de façon, yeɛni, impunie, c'est-à-dire yiwen ur ten-iḥuseb ara, wigi yeznuzun akkagi, ɛinani. Et pour la production, d ayen i jerrbeɣ ad d-ssufɣeɣ, par exemple, le Palais des Congrès, neɣ n'importe quel produit, même pas une semaine, kulci piraté. Yeṭṭaf-d dans tous les magasins. Tura ur qqar ara kan ɣef Crif Xeddam, ɣef tout, à chaque fois, il y a ifennanen, yeɛni, kagi i d-yufraren, i yesɛan akkagi des œuvres lɛali, ils sont tous également de la même façon piratés. Donc, j'espère que les instances, ils ont essayé, ils ont tenté d'arrêter zeɛma ce fléau. Mais enfin, pour l'instant, hélas, ça continue. Donc, tura, il s'agit pas juste de sortir un produit. C'est facile. Mais il y a aussi une prise en charge, même par rapport au réseau de vente. Tura, la matière tewjed. Mais on souhaite choisir un moment opportun bac ad nessufeɣ pour d'abord la mise en valeur de ces produits, bac kan aussi la promotion de ces produits, bac kan diɣen lɣaci i iḥemmlen lfen, ad afen ayen bɣan, et de cette façon-là, que ce soit, yeɛni, pour la production, que ce soit pour la créativité, peut-être bac kan ar zdat bnadem ad yas dans de bonnes conditions. Parce que diɣen bac ad hedreɣ kan ɣef les musiques i nexdem, nessewjad diɣen un film sur sa vie, son œuvre. Dda Crif, il a été filmé dans plusieurs occasions, plusieurs circonstances, par toujours le même réalisateur, Rasri Hrani. Et donc, on a de quoi faire un grand film, un film professionnel. C'est pas juste un reportage dans lequel il 52 minutes. C'est vraiment un film qui retrace sa vie entière, puisqu'on a filmé même asmi ixeddem i l'usine, asmi ixeddem les cours de musique, les cours d'harmonie. Asmi, pour la première fois, c'est lui qui a inauguré le studio 112 de l'ORTF, et cetera. Donc, il y a annect-a akk nesɛa, yeɛni, later-nsen. Et tura, bac ad nkemmel, d'ailleurs, même, j'ai fait appel à un grand cinéaste qui s'appelle Mohamed Iftissan, il est très connu. Il est tout à fait d'accord sur le principe. Il est partant, parce qu'il iḥemmel aṭas Dda Crif. Donc, pour essayer d'avancer, mais il y a une prise en charge, on va réussir quand même, surtout d'honorer cette matière et de la prendre en charge dans de bonnes conditions. Voilà. Tanemmirt, Ɛli Ṣeyyad, tettheggiḍ taktabt daɣen ula d keččini, wakken ad d-temmeslayeḍ deg-s ɣef umecwar i d-yelḥa Crif Xeddam. S lemɣawla kan, ad ɣ-d-tiniḍ d acu ara yilin di tektabt-agi, u daɣen melmi ara d-teffeɣ, ma yella tewjed? Melmi ara d-teffeɣ ur ẓriɣ ara, ça dépend de l'éditeur. Taktabt isem-is Le dit par le doigt, laxaṭer le luth, lɛud, s tmaziɣt, ufiɣ isem-agi di tmurt la Mauritanie. Anef-iyi ad hedreɣ. Ad d-yaweḍ. Aṭas n lweqt i ɣ-d-mazal, leɛnaya-k, i wakken kan ad d-nmeslay, i wakken ad ẓren kan medden taktabt-agi melmi ara d-teffeɣ. Tgezmeḍ-iyi awal, ad ruḥeɣ lweqt. Taktabt-agi mačči seg-i i tella, u l'éditeur. Melmi d-teffeɣ, d imir-nni, deg-s ara naf merra, isem-is Le dit par le doigt, laxaṭer le luth, isem-is s tmaziɣt aḍinan, aḍad yennan. Ha-t-an wawal. Akka isem-is? Yecbeḥ. Tanemmirt, Ɛli Ṣeyyad. Ad nekfu s yiwet n taɣect, uqbel annect-agi, bɣiɣ ad d-smektiɣ belli ttṣawer-agi d-nwala aṭas deg-sent, Mass Buǧli, tanemmirt i kečč i ɣ-tent-id-yefkan. Ttṣawer n Antinia, aṭas deg-sent u leɛmer i d-ɛeddant anda nniḍen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i kunwi daɣen i d-yerzan. Bɣiɣ ad d-kemmleɣ awal aneggaru. Bɣiɣ ad m-iniɣ, rriɣ-as tajmilt tameqqrant i Dda Crif, i iɛuzzen s tlawin, rriɣ-as tajmilt tameqqrant i iɛuzzen, ama icna-d Bgayet telha, ɛzizen, icna-d Ǧerǧira, u daɣen ur tettuɣ ara, iǧǧa-d amḍiq-is zeddig, ixdem lḥaǧa ur tettsetḥiḍ ara, tizlit-is, tzemreḍ ad tt-tawiḍ ɣer tmurt taberranit, tzemreḍ ad tzuxxeḍ yes-s, ixdem ama d les partitions, iɣra tizlit, ttmenniɣ akk imecṭaḥ-agi i yellan ad ḍefren abrid-is. Tanemmirt, tanemmirt. Dɣa imi d-tbedreḍ widak i d-yekkren, netta yecna tizlit Axalaf, yefreḥ mi d-yeǧǧa axalaf, ma ulac-it yethenna wul, xas fell-as yeɛteb yenḥaf, ɣur-s kan i yemmuqul, yeẓra aneggaru ad d-yaf ayen ur meḥḥun lefṣul. Tanemmirt i kunwi merra i d-yeqqimen yid-neɣ, ar timlilit. Ma yerra-t lweqt deg tikwal wi yeṭṭsen yettaki-d. Neẓra ma yensa lḥess-is, ini yiwen yemmekti-d. Nnan iɛedda lweqt-is, nnan iɛedda lweqt-is, taswiɛt yuɣal-d d ajdid. Yefreḥ mi yeǧǧa axalaf, ma ulac-it yethenna wul. Ma fell-as yeɛteb yenḥaf, ɣur-s kan i yemmuqul. Yeẓra